Katanya disuruh ngambil tindakan. Ya ini, mau ngasih pelajaran si Opi. Eh, jengong! Gini aja deh Pak Haji. Ntar kalau Pak Haji marah, suruh aja noh Bang Upi sama Dijah pisah. Bercerai juga kagak apa-apa. Lebih cepat, lebih baik. Tapi jangan dipukulin ya Pak Haji ya. Jengong ya. Terserah gue, mantu-mantu gue. Ayah mau jaga warung dulu ya. Oh, iya. Assalamualaikum. Yang sabar ya Dijah ya. Sabar, emangnya kenapa ya, Bu? Dikuat-kuatin, yang sabar ya. Salah kalau laki emang begitu biasanya ya Dijah ya. Iya. Odijah. Odijah yang tabah ya. Yang sabar. Sabar, maksudnya kenapa? Sabar ya, Po. Karena Allah ngasih cobaan. Nggak mungkin di luar batas kemampuan hambanya. Pasti Empo bisa. Apaan sih, Brek? Pok! Pok Santi! Kok empok sih? Kan saya lebih muda dari abang. Iya, tapi... Apa karena saya janda? Enggak. Enggak, bukan gitu, Pok. Yaudah, yang enak saya manggilnya... Panggil Santi aja ya. Nah, gitu kan lebih enak. Jadi gini, San. Nih, saya mau bayar uang amplop. Ih, udah nggak usah, Bang Jali. Apaan sih? Nggak usah. Apa karena duit kecil? Pasti gara-gara nolongin Farah tadi ya? Enggak, udah nggak apa-apa. Besok juga bisa kok. Maaf ya, Farah jadi nyusahin Bang Jali banget. Udah maaf-maafan dulu kayak lebaran. Oh iya, kalau mau Bang Jali ke rumah Farah aja. Ah, mau. Boleh. Malam minggu besok ya? Jangan malam minggu deh. Kenapa udah ada yang ngapel? Bukan, kalau malam minggu Papi Farah nggak di rumah. Mendingan kita aja dulu. Kita cari kecocokan antar kita. Kalau Farah udah nyaman sama Bang Jali, Bang Jali juga udah sayang banget sama Farah. Baru kita temuin keluarga, kenalin saya ke papinya Farah, jangan sekarang. Bang Jali ngomong apaan sih? Ini kan urusan kerjaan. Pung ketipa ketipung, suara gendang bertalu-talu. Pura-pura bingung, hati di dalam siapa yang tahu. Ihu, di dada di... Ada mama. Ma? Dari mana, Pak? Dari kerja bakti. Kerja bakti pakainya kayak gitu. Hah? Habis kerja bakti langsung rapat. Jadi pakai pakaian begini biar nggak ketukar sama Pak Camat. Tadi aja Papa dipanggil Pak Camat. Kenapa sih, Pak? Papa tuh harus bohong sama Mama. Bohong? Papa nggak bohong. Pasti ada kan yang Papa sembunyiin dari Mama, ya? Papa nggak nyembunyiin apa-apa. Nggak beli martabak telur, martabak keju, nggak beli. Nggak ada. Mama kenapa sih? Matanya berlinang-linang. Menurut Papa? Menurut Papa sih abis nonton film India kali ya. Mama! Ma! Ma, Mama! Ma, buka dong Ma pintunya Ma. Mama! Mama ceritain dong sama Papa kenapa Mama nangis. Ma! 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 Mama! Aduh. Gimana ya? Apa gue ceritain aja sama Dijah? Kalau gue udah diterima ngelamar kerja. Kalau gue bilangin, gue ceritain, berarti nggak surprise dong. Aduh. Aduh. Bau apa nih? Hah? Bau apa nih? Tuh, Pak Haji, noh. Duh, bau bener lu, Brad. Lu makan gerobak sampah ya? Barangan aja, Pak Haji, ah. Pak Haji. Hai. Munah? Iya, Pak Haji, kenapa? Tumben lu pakai peci. Hih. Ini sobret. Sobret. Ini Munah, pakai kembang. Pakai peci, sobret. Wajahnya kok mirip ya? Enak aja. Ih, Pak Haji nih. Udah deh Pak Haji. Masalah mirip kagak penting. Yang penting masalah tadi. Pak Haji harus segera ambil tindakan. Kalau kagak, nama baiknya Pak Haji bisa rusak. Pak Haji mau ngapain sih? Loh, katanya disuruh ngambil tindakan. Ya ini, mau ngasih pelajaran si Opi. Jengong! Gini aja deh Pak Haji. Ntar kalau Pak Haji marah, suruh aja noh Bang Upi sama Dijah pisah. Bercerai juga kagak apa-apa. Lebih cepet, lebih baik. Tapi jangan dipukulin ya Pak Haji ya. Jengong ya. Terserah gue, mantu-mantu gue. Iya, Pak Haji, iya, boleh dipukulin. Tapi jangan sampai hancur-hancur banget ya. Ya, sisain dikit. Ya. Sisain namanya makanan apa? Pak Haji, ya. Jangan hancur-hancur banget ya, Pak Haji, ya. Muna emang oi, oi. Muna emang luar biasa. Bang Opi, kembalilah ke pelukan Muna. Sini belok kiri ya. Ya Allah, kalau memang dia bukan jodohku, benar-benar bukan jodohku, hamba pinjem ya Allah. 70 tahun aja. Amin. Amin. Wah. Bentar. Ya Allah, bukan yang ini orangnya ya Allah. Jangan sampai salah orang. Ngapain sih lu, Jal? Ah, Mpok nyeruduk aja kayak gerobak sampah. Lu lagi ngapain? Saya lagi berdoa tentang jodoh saya. Tadi habis ketemu cewek cantik namanya Farah. Mpok yang lewat. Emang mau kemana sih, Pok? Ngapain? Gue? Iya. Oh, gue mau ngelabrak janda laundry. Nggak usah coba-coba deh deketin Bang Upi. Bang Opinya aja yang centil. Ah, saya kan udah bilangin Opinya. Dia masih aja nyosor. Kalau Santinya sih baik-baik aja saya lihat. Baik apenya, kedok doang no, aslinya mah tetep gatel. Udah, gue mau labrak tuh janda laundry. Pok, tar dulu, Pok. Jalan-jalan. Oh, lagi si Dija. Kenapa dia nangis begitu? Apa jangan gara-gara diomelin sama Pak Haji kali ya. Gara-gara gue nggak punya kerjaan. Aduh gimana ya, apa gue bilangin aja kalau gue udah dapet kerja supaya dia nggak sedih lagi. Ya berarti nggak supres dong kalau begitu. Aduh, jadi bingung kalau begini nih. Dia nih. Dasar lu ya, menantu nggak tahu diri. Ada apa nih Papa Mertua? Stop! Jangan panggil gue kayak begitu. Papa Mertua ini ada apa? Set. Ya saya gimana stop, orang saya nggak ngerti. Ada apa sih sebenarnya Papa Mertua? Astagfirullahaladzim, sobek! Untung gue nggak kena. Lu sangka gue kucing dapur, main gebuk aja lo. Sudah nggak sabar, Pak Haji. Sabar, sabar. Ini kode dari gue. Ini ada apaan sih Papa Mertua? Kelihatannya Papa Mertua nggak pernah suka sama saya. Gara-gara saya nggak punya kerjaan. Oke kalau begitu. Saya juga udah nggak nahan diginiin terus. Sempat-sempat nyulik girang ya. Siapa yang girang? Saya sedih. Sedih saya. Sedih. Oke. Kalau lo udah nggak nahan. Nah terus? Saya buktiin. Saya buktiin kalau saya mampu. Lihat aja ntar. Nggak usah pakai entar-entaran. Gue udah lihat sendiri. Menantu macam apaan lo, ha? Sekarang juga lo tinggalin Dijah anak gue. Lo cerain dia. Hah? Sampai segitunya Papa Mertua suruh saya bercerai sama Dijah? Yeah. Wow. Sabar Papa Mertua, sabar. Bret, Bret, kasih Bret. Bret, Bret, ya Allah. Bret. Aduh, kenapa lu pukul? Katanya suruh kasih, ya sobret kasih udah. Maksudnya kasih ke sini. Waduh. Bukan ke dia. Getakan lu. Aduh, lu tuh gimana sih? Nah. Rencananya itu tadi kan untuk nakut-nakutin si Opi doang. Pak Haji nggak ngomong sih ah.